Пожирая ледяным дыханием теплый воздух, хрипя, изрыгая вихри снега, нагрянула госпожа зима. Верно, что нас обнимали морозы зло, обжигали бешеные чело, оттого я стер наш взгляд. Обкатывал тело буран, окачивал ледяной туман. Оттого мы крепки, каждый душой крылат. Они, угрожающие ярясь, обдували и закаляли нас. Оттого непрерывно дыхание у нас много веков подряд. Видимо, суждено в пазухе торосистой, ледяной, вечно ледовитого моря нам внезапно удел обрести иной. Единодушно, скрываясь, борясь с судьбой, еще раз изменим облик свой. Естество саха преобразится вновь. Обрываясь, зарастем, утопая, вынырнем, умирая, оживем. С дыханием снежным, с плеткой свистящей, с десницей мертвящей, жестокая зима к нам пришла. На семь месяцев в лед, как вострок на замок запрет. На восемь месяцев под глубокий снег, на девять месяцев в стужу и мрак, под ледяную пургу, под густую шугу. С дыханием из ледяного тумана, с носом из ледяной глыбы, с ресницами из ледяных сосулек, с глазами, как замерзающие проруби, с двумя длинными ледяными горами, с вырывающимися из пасти клубами синего ледяного огня, великого быка ледовитой стужи. Безжалостный мороз на нас посылает она. Как пойдет он с тяжелым хрустом, снег еще толще станет. Как побежит он со скрежетом грозным, лед еще крепче станет. Как будет он со свистом из носа дуть, несусветная начнется пурга. Как будет с визгом из глотки дуть, взбесившись, закружатся все снега. Жестокой зимы великий бык по всей Сибири поднимет рык. Заберется на каждый двор, ему сопутствует холод, мор, снег, мрак. 77 их тайн мы умом должны воспринять, мощь их знаний в себя впитать. Впредь, как раньше в медных башков, веря в науку, чтоб ею скормить душу родительницу Саха. 88 познав всевозможных хитростей их, свое волшебство превратим, дабы насытить им душу воздух Саха. 99 наук, дивно божественных переняв, дружно, жадно в себя впитав. Да, мы ученостью обогатим душу, землю Саха. Ахсынньы дьыбардаах күнүгэр нарын Намҥа, Хатырыкка, бу сиргэ, бу манна уол оҕо төрөөбүтэ. Төрөөбүт аччыгый арыыта саҥа киһи кэлбитин үөрэ-көтө көрсүбүтэ. Умнуллубат чолбон сулус ол Максим Аммосов этэ. Күөлэһийэ сөтүөлээн, ойуоккалыы оонньоон, лыаҕы кытта Тэҥҥэ сырсан, оҕо сааһа дьоллоох кэмэ таптыыр арыытыгар ааспыта. Уол бэрдэ улаатан, олох сырдыгын батыһан, үөрэхтээх киһи буолаары аттаммыта Дьокуускайга. Онно кини билсибитэ, доҕор, атас дьоннордун, олус сытыы, уот тыллаах Былатыан Тоһорунун. Уолаттар доҕордоһон, түмсүүлэргэ тыл этэн, көҥүл иһин охсуһууга кимэн киирэн испиттэрэ. Өрөбөлүүссүйэ ыар тыына кууспута эдэр сүрэхтэри. Күүстээх охсуһуу үөһүгэр бойобуой тыллары этэллэр. Саха сиригэр автономия тэриллэрин туһугар күүстээхтик доргуччу санааларын эппиттэрэ. Казахтарга, киргизтэргэ, бүтүн норуот дьылҕатыгар эдэркээн Махсыым санныгар эппиэтинэһи сүкпүтэ. Эн хорсун санааҕын, тулуургун бар дьонун махтана ахталлар. Эн сырдык ааккын үйэтитэн, саҥаттан саҥаны айаллар. Үйэлэри тухары норуокка албан аатын ааттанан, ыччаттарын, сахан дьонун эйигинэн киэн тутталлар. Эн ситэрбэтэх дьыалаҕын ситэриэхпит ыра санааҕын. Саха сайдар суолугар туруулаһыахпыт бары бииргэ. Эн хотойгун, эн сулускун, эн чаҕылхай Максимҥын! Оҕо сааспар кистээн кэпсэтэр убайдарым тылларыгар, эн ааккын умсугуйан истэр түгэннэрим баалларыгар. Билигин мин махтанабын, аһаҕастык ахтабын. Онтон студенческай сылларым дууһабар кына түүннэрбиттэрэ. Билбитим кыдьык кыайарын Максим, Платон тиллибиттэрэ. Саха ыччатын киэҥ туттуута олоҕуруҥастар идеала Максим Аммосов буолбута. Халлааны күн сарыала сэргэхситэрин кэриэтэ, норуокка киһи чулуута өйү-санааны көтөҕүүтэ сүҥкэн эбит суолтата. Максим Хоодуот көрүҥэ хара баттаҕын толбоно, кэтит санна киппэ түөһэ ханнык баҕарар эдэр дьоҥҥо умсугутардыы көстөрө, бэйдиэр тардара, ол иһин тута өйдөнөрө ким тугу туруорсара. Саха сиригэр автономия бэриллэрин туһугар хас да күннээх дискуссия бүтэр-бүппэт уһугар Максим киирбитэ Лениҥҥэ ис санаатын кэпсээбитэ, сөбүлээн мичээрдиирэ революция сирдьитэ. Казахтарга казахтыы, киргизтэргэ киргизтии, саҥа олоҕу ырытардыы, саха уола кэпсиири сөҕөн билигин ахталлар, аас төбөлөөх аксакааллар. Казахстан истэригэр киирэх тиийэн кэлбитигэр Максимныын биир ыйга командировкаҕа айаҥҥа уйаннарын-хатаннарын үөрэтиһэн тураллар. Трибуҥҥа маарыҥныырын дьоннор эмиэ умнубаттар. Чалхай Максим барахсан мэлдьи дьон аттытыгар ытыктабылга сылдьан үлэ-хамнас хаамыытыгар кылгас ылан атаарбыта, налогка таптаппыта. История халбас харата, ыар кэм хара куута, тирэн бардан былааһа табардаабыт дойдуга. Чиэһинэй дьоннор, маршаллар, партийнай үлэһиттэр, бииртэн биир умсаллар, түрмэ элбиир, саа эстэр. Бытыктаах тойон суута суох, Максиммытын туттарар, сымыйа сууду тохтото, ханнык да күүс суоҕа абардар. Илиитин тылын быстаран, хаарыан киһибит турбута. Очуос үрдүгэр кыната тостон, сөҥмүт хотой саната. Оо, Максим, тугу санаан турбутун буолуой оннук, хаардаах саҕан сирин ахтан биитэр хотон хоһоонун. Санаарҕаама, хотой киһи, ыччаттарыҥ сахаҥ дьоно, хас күн аайы үлэлиир, үөрэтэр сүдү дьоллоро. Эйиэхэ үтүө өйдөбүнньүк, эйиигин салгыы үгэспит, норуот сүрэҕэр күндүтүк, эн аатын дириҥник иҥмит. Аммосов Максимы ким умнуой? Сахабыт биир бастыҥ киһитин, Платон олоҕун ким умнуой? Аатырбыт ус тыллаах поэтын. Сахабыт саргытын арыйсан, хараҥа харааннаспыккыт, революция кыымын ысыһан инники эрдээхтик барбыккыт. Эһиги олохпут суолларын ымсыыран-баҕаран аһабыт, сыраҕыт кэрискит толарын үлэнэн күүһүрдэ турабыт. Ытыктыыр буолуоҕун Максимы, сахаттан маҥнайгы Максыыһы, арынан таптыыра ыччаты, этэрэ барыта кырдьыга. Кырдьык иһин турууласпыт хомууна партия киһитэ кыайа кэккэтэр умсаҥҥын кыайыыны-хотууну аҕалтыҥ. Хорсун санаа, кыайыы эрэгэй, эҥсиэлин хочотун хоһууна хараҥаттан сырдыкка эрэллээхтик көппүтүн. Айхал буоллун Максимҥа! Саханы саха дэппит, улуу сирдьиккэ! Сырдык сулус буолаҥҥын сыдьаайа тур өрүүтүн! Күндэлэскен халлаан ньууругар Көр кустук суһумну тэнийдэ Ол кустук күлүмүн быһыттан Өксөкү куһуран таҕыста Төлөннөх чаҕылҕай махсыммыт Өркөннөх өксөкү буоланын Кэн дойду кэрэтин одулаан Сахабыт саргытын айхаллаан Оҕо сааспар кистээн кэпсэтэр убайдарым тылларыгар, эн ааккын умсугуйан истэр түгэннэрим баалларыгар билигин мин махтанабын, аһаҕастык ахтабын. Онтон студенческай сылларым дууһабар кына түүннэрбиттэрэ. Билбитим кырдьык көөрүн, Максим Платон тиллибиттэрэ. Саха ыччатын киэҥ туттуута олоростор идеала Максим Аммосов буолбута. Халлааны күн сарыала сэргэхситэрин кэриэтэ, норуокка киһи чулуута өй-санааны көтөҕүүтэ сүҥкэн эбит суолтата. Максим хоодуот көрүҥэ, хара баттаҕын толбоно, кэтит санна киппэ түөһэ ханнык баҕарар эдэр дьоҥҥо умсугутардыы көстөрө, бэйэтигэр тардара. Ол иһин тута өйдөнөрө ким тугу туруорсара. Саха сиригэр автономия бэриллэрин туһугар хас да күннээх дискуссия бүтэр-бүппэт уһугар Максим киирбитэ Лениҥҥэ ис санаатын кэпсээбитэ, сөбүлээн мичээрдиирэ революция сирдьитэ. Казахтарга казахтыы, киргизтэргэ киргизтии, саҥа олоҕу ырытардыы, саха уола кэпсиири сөҕөөн билигин ахталлар, аас түөлэ аксакааллар. Казахстан истэбигэр Киров тиийэн кэлбитигэр Максимныын биир ыйга командировкаҕа айаҥҥа уйаннарын-хатаннарын үөрэтиһэн тураллар. Трибуҥҥа маарыҥныырын дьоннор эмиэ умнубаттар. Чаҕылхай Максим барахсан мэлдьи дьон аттытыгар ытыктабылга сылдьан үлэ-хамнас хамыытыгар кылгас олон атаарбыта, норуокка таптаппыта. История халбас харта, ыар кэм харах уута, тирэн бардам былааһа сабардаабыт дойдуга. Чиэһинэй дьоннор, маршаллар, партийнай үлэһиттэр, бииртэн биир умсаллар, түрмэ элбиир, саа эстэр. Ытыктаах тойон суута суох, Максиммытын туттара, сымыйа сууту тохтото, ханнык да күүс суоҕа абардар. Илиитин тылын быстаран, хаарыан киһибит турбута. Очуос үрдүгэр кыната тостон, сөҥмүт хотойу саната. Оо, Максим, тугу санаан турбутуҥ буолуой онно, хаардаах саҕан сирин ахтан биитэр хотон хоһоонун. Санаарҕаама, хотой киһи, ыччаттарыҥ сахаҥ дьоно, хас күн аайы үлэлиир, үөрэнэр сүрү дьоллоро, эйиэхэ үтүө өйдөбүнньүк, эйигин салгыы үгэспит, норуот сүрэҕэр күндүтүк, эн аатын дириҥник иҥмит. Аммосов Максимы ким умнуой? Сахабыт биир бастыҥ киһитин, Платон олоҕун ким умнуой? Аатырбыт уус тыллаах поэтын. Сахабыт саргытын арыйсан, хараҥа хараана сыһан, революция кыымын ысыһан, инники эрдээхтик барбыккыт. Эһиги олоххут суолларын ымсыыран-баҕаран аһабыт, сыраҕыт кэрискит толларын үлэнэн күүһүрдэ турабыт. Ытыктыыр буолуоҕун Максимы, сахаттан маҥнайгы Максиһы, эрэнэн таптыыр ыччаты, этэрэ барыта кырдьыга. Кырдьык иһин турууласпыт хомууна партия киһитэ кыайа кэккэтэр умсаҥҥын кыайыыны-хотууну аҕалтыҥ. Хорсун санаа, кыайыы өрөгөй, Эҥсиэли хочотун хоһууна хараҥаттан сырдыкка эрэллээхтик көппүтүн. Айхал буоллун Максимҥа! Саханы саха дэппит, улуу сирдьиккэ! Сырдык сулус буолаҥҥын сыдьаайа тур өрүүтүн! Тэлэлээх чаҕылҕай Максимы Өркөннөөх өксөкү буолаҥҥын Киэҥ дойду кэрэтин одуулаан, Сахабыт саргытын айхаллаан. Тугу оҥоруохтаахпытый биһиги, эрдиитэ да пуормата суох олох тыытыгар олорон, сүүрүк хото устаран, ханна эмэ тиийэн, дэҥҥэ түбэһэн хампа охсуллуохтаахпыт дуу, биитэр тугу эмэ быһаарыныахтаахпыт дуу? Баҕарабын мин, саха санаата, саха омук кута-сүрэ, түмүллэн, күүһүрэн, эрилгэн буолан, өрө ытыллан тахсарыгар Мин билгэлиибин, былыт быыһынан күн тыгарын курдук, көҥүл олох көстөр. Мин ыллыыбын, эһиги кистэлэҥ күүскүтүн, үрүҥ күн үтүө күннэрин, бар дьоҥҥор баттанар күннэригэр баараҕай баҕана буол, суон норуоккар солбуннуйар күннэригэр суон дурда буол. Саха айыы саҥнаах санаатын астыннаран, саргытын салай, дьокуут омук сордоох олоҕун толкуйдаан, дьолун туругун, үс дойду өйүн түмэн, өрөгөйүн үрдэн. Саха норуотун быыһык кэмигэр дуулаҕа бухатыыр, суон дурда, халыҥ хахха буолбут норуот ытыктыыр, киэн туттар. сырдык сулус оҥостор дьоннорбут Былатыан Ойуунускай, Исиидэр Барахов, Максим Омуоһап, Ыстапаан Арчаков кинилэр ааттарын дорҕоонноохтук ааттаан сүгүрүйдэхпит буоллун. Саха Республикатын государственноһын тэрийсээччилэр, туруорсааччылар, оччолорго кинилэр хараҥа олох халбарыйарын иннигэр ханна да бараммыт хара хааммыт тохторо син биир буолбаат диир кэмнэрэ этэ. Ааттатай алаата аан ийэ дойдубут үрдүгэр саха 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 хамначчытын аньа хайа обрезкалаах анне аатта хайа. Оттон оннаас инни. Ааттатай алаата оҕолор аан ийэ дойдубут үрдүгэр саха хамначчытын иннигэр сардаҥалаах олоҕу Ээ, Ааттатай алаата оҕолор, аан ийэ дойдубут үрдүгэр, саха хамначчытын иннигэр, сардаҥалаах ааны ааһаарыбыт, күүрээннээх мөккүөрү күүрдээммит, күүстээх үлэни үлэлээммит, хараҥа олох халбарыйарын иннигэр ханна да бараммыт хара хааммыт тохторо син биир буолбат. Сир үрдэ киэҥ, үлэлиирбит курдук үлэлиэхпит, үрүҥнэри кытта мөккүһүөхпүт, өрөгөйдөөх өрөбөлүүссүйэ иннигэр өстөөхтөн өлөр да буоллахпытына, төрөөбүт ийэ буор сирбитигэр төннөн өлбөтөхпүт да буоллар, хомойорбун билбэппин, хоргутарбын көрбөппүн, хараҥа олох халбыйарын иннигэр Ханна да сылдьаммыт, хааммыт тохторо син биир буолбат. Үөскээбит кэскилим, төрөөбүт суругум диэн, саха эрэйдээххэ, саргыны салайарга сананан сылдьабын, саҥастаран барахсаттар. Дьонум сордоохтору дьолго тиксэрэргэ дьоһуннанан сылдьабын, доҕотторум оҕолоро. Дирбиэн дарбаан күннэргэ дирбийэн дарбыйан тураммын, көнөр көҥүлү көрдүөхпүт, көмүс солуну көмүөхпүт, тибиилээх тииктээх күннэргэ тибийэн-табыйан тураммын, баай дьон батталын барыахпыт, барбах дьоннор барыларыахпыт. Саха сиригэр автономияны тэрийэр сырдык санаабын соҕуруу сулус оҥостон, уоттаах гражданскай сэрии сылларыгар кимиилээх, кирсиилээх үлэни ыытаннар, 1922 сыл муус устар сүрбэттис күнүгэр Саха автономнай республикатын Россия сорҕотун быһыытынан тэрийэр туһунан декрет тахсыбыта. Саха норуота уһулуччу кэрэ, бэлиэ политическай событие өрө уһулуччу көрбүтэ. Сахам сиригэр санныбар саргыбыт сандааран, күндээрэн, салалаахтан кэллэ, кэхтибэт кэскилбит кэдэрэнэн кэллэ, охтубат соргубут оҥоруута турда, большевик партия баттаттан таһаарбыт урахай сахабыт уруйа улааттын Мырҕабайнаах сахам дойдута, мадын Россия киэн туттута, өргөйөн өргөйөн туйгун туойдун, үүнэр үрдээх уйгун үрдүк турдун. Сахабыт сиригэр саргыбыт сэйнэ, балкырдаах байҕалын баарын этин, бараммат баайбыт барҕаран таҕыстын. Саргы улааттын, сахалыы саха сатараатын, саха омук сайыннын! Мин улууһум киһитэ. Ыраах Саха сиригэр ынах торбос уулатан, кустаах куобах булдунан күрэт тута улааппыт. Мин улууһум киһитэ бу будурбан иһиттэн ааттаах киһи буолбутун айхаллаан ыллыыбын. Көрбөтөхпүн көрдүм диэн өмүттэн турбакка, күөн көрсүһүүгүнүгэр өстөөх дьон өлөрөн, хас ытарын аахтара, хара хааннарын тоҕон, бэргэн ытааччы бэрдинэн биһиги киһибит буолла. Үгүс өстөөх уйатын үлтүрүтэ тэптэрэн, чугуйбат эрдээх киһи чулуутунан аатыран, элбэх эрэйи билбит эдэр этирик түөһүгэр ийэ сирин махталын иилинэн кэбистэ. Ийэ сирин көмүскүүр итии хааннаах буоланнар, хотой сытыы харахтаах, хорсун байыас буоланнар, урааҥхай саха аатын улуу сирим үрдүнэн улаханнык аатырдан уруй-айхал ыллылар. Бииргэ сайдар саргылаах бырааттыы омуктарга кэккэ турар чиэспитин ити дьоҥҥо көрөммүн, мин олуһум киһитэ бу будурбан иһиттэн ааттаах киһи буолбутун айхаллаан ыллыыбын. Арбын орто оскуолата, Саргын ыччаттара бөлөх. Үйэ үйэлиин, кылаас кылаастыын хабырыйсар, түргэннээх кэмигэр Нам улууһун буор үүтээнигэр биир киэһэ уол оҕо төрөөбүтэ. Оҕо-оҕо курдук түргэнник улааппыта. Ол эрэн Олоххо атын этэ санаата, туох буолуохтааҕын инникитин өтө көрөр талааннааҕа. Туойуом этэ эйиигин умайар уот санаалаах, кыынньар күн сүрэхтээх, төлөннөөх туйгун киһини дэлэҕэ да этиэхпит дуо, хатай тимир токуруйун кэриэтэ Булку ыстанарын курдук кытаанах санааҕын кыларыппакка охтубутун охсуу суоһугар Дьыллар-хонуктар буурҕалыы көттүлэр да, эн суолгун кыайан типпэтилэр. Кыымтан кыһыл төлөн кытыастар, эн сүрэххэр убай норуоттар кыымыспыттар. Онтон кутааланан уот киһиэхэ кубулуйбуккун буолбаат? Үгүс бырааттыы норуоттар үтүө махталлара тиийдиҥ. Дьокуускай, Фрунзе улуусалара эн ааккынан киэркэйдилэр. Хас биирдии кыайыыбыт ахсын иһиллэр эбээт, табаарыс Максим. Саха ыччатын кэн туттуута холобур оҥостор идеала Максим Аммосов буолбута. Халлааны күн сарыала сэргэхситэрин кэриэтэ. Норуокка киһи чулуута, өйү-санааны көтөҕүүтэ сүҥкэн эбит суолтата. Саха сиригэр автономия бэриллэрин туһугар хас да күннээх дискуссия бүтэр-бүппэт уһугар Максим киирбитэ Лениҥҥэ ис санаатын кэпсээбитэ. Сөбүлээн мичээрдиирэ революция сирдьитэ. Казахтарга казахтыы, киргизтэргэ киргизтии, саҥа олоҕу ытарды саха уолун кэпсиирин, сөҕөн билигин ахталлар, ас да бэлэх аксакааллар. Чаҕылхай Максим барахсан мэлдьи дьон ортотугар, ытыктабылга сылдьан үлэ-хамнас хаамыытыгар кылгас олоҕун атаарбыта, норуокка таптаппыта. История халбас харата, өр кэм хара уута, тиран бардам былааһа, сабардаабыт дойдута, чиэһинэй дьоннор маршаллар, партийнай үлэһиттэр бииртэн биир умсаллар, түрмэ элбиир саа эстэр. Ханнык да суута суох Максиммытын туталлар. Сымыйа сууту тохтото ханнык да күүс суоҕа абардар. Илиитин тылын быстаран хаарыан киһи турбута. Очуос үрдүгэр кыната тостон сөҥмүт хотойу саната. Аммосов Максима ким умнуой? Сахабыт биир бастыҥ киһитин Платон олоҕун ким умнуой? Аатырбыт уус тыллаах поэтын Сахабыт саргытын салайсан хараҥа хараҕын аспыккыт, революция кыымын ысыһан инники ардаахтык барбыккыт. Ыҥырык да буолуо, эр санааҥ эрийэн кэлэн кэлгиллэн, буруйа суоххар билиҥ диэн түүннэри дибдийэллэр. Оо, төһөлөөх сурумуҥу хотойдор көрдүлэр, кистээбит түрмэлэр эркиннэрэ эппэттэр. Кулгаахпар иһиллэргэ дылы ыар ынчыктара, харахпар көстөргө дылы эрэйдэммит сирэйдэрэ. Санаарҕаама, хотой киһи, ыччаттарыҥ саҕаҥ дьоно хас күн аайы үлэлиир үөрэнэр сүдү дьоллоро, эйиэхэ үтүө өйдөбүнньүк эйигин салгыыр үгэспит, Норуот сүрэҕэр күндүтүк эн аатыҥ дириҥник иҥмит. Уһугунна эбээт тыйыс сааскы айылҕата, алаастарга, кырдалларга үчүгэй ырымнаан үтүөмсүйбүт кэрэ кыыстыы эн дойдуҥ кэрэ намыҥ, унаар күөҕэ чэлкийдэ ыччат көрдөөх ырыатынан. Үйэҥ кэрэ кэмнэрин айан охсуһан ааспытын, бэйэҥ таптыыр норуотуҥ дьоллоох олоҕун туһугар, ол иһин эйигин эдэрдэр истиҥ иэйиинэн ахталлар, үтүө холобур оҥостоллор. Арай Максим барахсан туран кэбин билигин, төрүт буора дойдута тупсубутун көрдүм. Оҕо сылдьан сырсыбы хатырыгын буорунан, аймах дьонун үөрүүтүн биһигинниин үллэстэн, Үөрүөх этэ истиҥник, хамыах этэ чиҥ-чиҥник. Сахан сирин үрдүнэн Омуоһаппыт ааттанар, албан аата ырыа буолан, алааһыттан көтөн тахсар. Үйэлэр тухары эн сырдык сулустуу Албан ааккынан сандаар! Эдэр ыччат кэскилин эркээтиҥ аспытын, саха омук сарсыҥҥытын саргыларыҥ салайбытыҥ, барыбыт тулабар охсуон аҕалбыт Дьоллоох олоххор махтал! Улууканнаах убайбыт умнубаппыт эйиигин, үлэ буоллун, үөрэх буоллун, тэҥҥэ хаамса сылдьаҕын. Чаҕылхай Максиммыт, барыбыт Максиммыт, эйиэхэ буоллун айхал! Сахам сирэ сандаары сайдарыгар санаатын уурбут сайаҕас ыччат үөскээн уот ылар курдук олус кылгастык олорон ааспытын, оҕо дьон барыллаан хоммут уоспун хоннордоҕум буоллун, ол киммит диэтэргий, октябрь уот кыымнарын олоххо күөдьүтэр иһин оҕо эрдэҕиттэн охсуспут, саллар сааһын тухары самнан бүгэн олорбут саха урааҥхай, саргылаах олохтунуо диэн саталаах тыллары эппит Нам улууһун уола, махталлаах ыччат Максим Амосов. Кырдьаҕыттан кыһалҕаны билэн, эдэр сааттан эрэйгэ иитиллэн, норуот ньургун уола Максим Амосов Революция кыһатыгар өһүллүбэт модун санаата, Өксүөнү көрсөргө кытааппыта. Ыттаах ыраахтааҕы ыар баттал утарсаннар, ыраах көскө ыытыллыбыт ыраас ылбаҕай дуһалаах, ылыннарыылаах тыллаах, ыччат дьонун үөрэппит Ярославскай дьаһалынан, Сергос ытыы сүбэтинээн батталы барыырга үктэлүк дэрэтэргэ, Эргиос кылаан өйдөммүтэ. Сытыы кылыс тылламмыта. Өстөөхтөрү өһөрөргө революция күрээнигэр кыра-хара дьоннору кыйыылларга уһуйбута, төлөннөрү умайбыта. Чаҕылхай Максим чахчы кини дэппитэ. Былатыан Ойуунскайдыын былаһа охтуспута, Колчагы утары харса суох охсуспута, хайа баҕарар халты туттаран хайҕаллаах сабаталларынан, охсуһуу фронунан Улуу Москваҕа тиийбитэ. Ульянов Ленины кытта уһуннук сэһэргэспитэ, сахалар ааттарыттан санаатын сайа кэпсээбитэ. Саха сиригэр автономия бэриллэрин туһугар хас да күннээх дискуссия бүтэр-бүппэт уһугар Максим киирбитэ Лениҥҥэ ис санаатын кэпсээбитэ. Буурҕалаах түүннэргэ, бутуурдаах кэмнэргэ норуотун эрэлэ эҥ этиҥ, саҥа кэм кытыастар кыһатын уотугар төлөннөөх сүрэхкин биэрбитиҥ. Чаҕылхай Максиммыт, тапталлаах Максиммыт! Балыырга тэбэһэр өр курус күннэргэ кэхтибэт кириэскин халлартыҥ. Төрөөбүт бар дьонуҥ, төлкөҕүт тупсуохтун, уйгулаах олоҕу тутаарыҥ! Чаҕылхай Максиммыт, тапталлаах Максиммыт! Аттатай алаата оҕолоор, аан ийэ дайдыбыт үрдүгэр, саха хамначчытын иннигэр Сардаҥалаах ааны аһарбыт, күүрээннээх мөккүөрү күүрдэммит, күүстээх үлэни үлэлээммит, хараҥа олох халбарыйарын иннигэр ханна да бараммыт хара хааммыт тохторо син биир буолба, сир да киэҥ. Үлэлиирбит курдук үлэлиэхпит, өрүҥнэри кытта мөккүөхпүт. Өрөгөйдөөх өрөбүлүүссүйэ иннигэр өстөөхтөн өлөр да буоллахпытына, төрөөбүт ийэ буор сирбитигэр төннөн өлбөтөхпүт да диэммин, хомойорбун билбэппин, хоргутарбын көрбөппүн. Хараҥа олох халбырыйарын иннигэр Ханна да сылдьаммыт, хааммыт тохторо, син биир буолбат, сир үрдэ киэҥ. Уйаха күүрэр, эт салаһар, сүрэх оспот сиикэй бааһа, дууһа ыар хараастыыта. Оо, ынырыктаах отутус сыллар. Эһиги, мин кулгаахпар Ойуунускай ынчыга буолан иһиллэргэ дылыгыт. Аммосов кыа хаанынан. харахпын хараҥардаҕыт. Ытыллыбыта, ытыллыбыта. Суох, кырдьык өлбөтөҕө. Өһүөн дьааттаах булдьата киһини өһөрбөтөҕө. Мөлүйүөнтэн мөлүйүөннэр эппитигэр-хааммытыгар чэбдигиирдэр сүүрээн буолан кырдьыкпыт сүүрүгүрэр. Өссө ордук ырааһыран, өссө ордук чаҕылыйан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ол кырдьык бэриллиэҕэ. Кыыһар сарыал ортотугар кыларыйар кырдьык турар. Махсыым, Өлүөнэ мохсоҕоло, үйэлэр силлиэ уот бурҕаларын сытыы өйгүнэн силэйиэҥ, тардыыҥ кэҥиэ, хараҕын уоттаныа. Сахалар, саргыбыт сулуһа эн түөскүттэн умайан тахсы. Саргытын айхаллыыр саха дьон тойугар, иһиллэр эн санаҥ дуораана, дойдуну куйахтыыр дьэрэкээн алмааска оонньуур дии эн санаҥ кустуга. Кырсалаах кыраайым дьолаанын арыйан, ыраата айанныы туруоҕа. Төрөөбүт күн сиргэ эн өлбөт кэриэскэр ол ытык өйдөбүл буолуоҕа. Холборуу холойбут, хаан уруу доҕорбут, чулууттан чулуубут, чаҕылхай Максиммыт! Михаил Тимофеев, Октябрь айбыттар сиэннэрэ. Биһиги ураты үчүгэй олоҕу ойуулаан-оһуордаан тутаары охсуспут, охтубут чулуу дьон уот сиэмэ кыымнара буолабыт. Биһиги Октябрь айбыттар сиэннэрэ эһэлэр, аҕалар биэртэрин тэнитэн-дэлэтэн иһээри тиһэҕэр тиэрдээри тииһэбит. Биһиги баайдары батталы баттаппыт, бассабыт герой дьон сиэннэрэ, балама сэриинэн суоһаабыт фашист самнарсан турабыт. Биһиги кырыс сир көмүстүү долгуйар күөх ньуурун дириҥник тиэрэбит, сүүрүктээх өрүһү айааһаан Сибииргэ күн уотун тиһэбит. Биһиги Арктика чыпчаалын баһылаан, аалай уот былааҕын астыбыт, күн диэки сулуска чугаһаан киэҥ куйаар ааннарын аһабыт. Биһиги Тупсивы, баам суоҕун, Камааһы, үлэннэн-үрэннэн айабыт, таас чоҕу, көмүһү, алмааһы, эйэ, дьол туһугар баһабыт. Биһиги ураты үчүгэй олоҕу ойуулаан-оһуордаан тутаары, охсуспут, охтубут, кыайбыт дьон уот сиэмэ кыымнара буолабыт. Семен Данилов ырыа буолбут хоһооннорунан дьүһүйүү. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута, төрөппүт ийэтин кэриэтэ сүрэҕин ытатан, ыллатан, норуот кырдьыгар үөрэтэр. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута төрөппүт аҕаҕа холонон, тоҥорон, буһаран, эрчитэн, ньыгыл укулаат оҥорор. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута таптыыр дьахтарын кэриэтэ Кини дьоло хомолтото хоодур уйаҕас сүрэхтиир, киһиэхэ төрөөбүт дойдута таптыыр оҕотун тэҥнээҕэ. Кини кэскилин туһугар тыынын да толук ууруоҕа. Таптаа бу сир оҕото, таптаа сири, халлааны, үрдүк үөрүү хомолто, таптыыр сүрэх талаана, таптыыр сүрэх араарар куоҕантан күндүнү, Кини эрэ бас билэр сибэккини, дьолу, күнү. Таптаабатах сүрэххэ дьон, сир, олох барыта. Бороҥ буолан көстүөҕэ, чуҥкук буолуо барыта. Таптаа дьон, сир кэрэтин, таптаа, таптаа күн курдук. Чуҥкук олох кэриэтин олорботох да ордук. Үрдүк үөрүү хомолто, таптыы сүрэх талаана, таптаа бу сир оҕото, таптаа сири халлааны. Бу далай бу халлаан сарыала, сүрэҕи угуттуур көй салгын. Бу уйгу ыһыаҕын чараҥа, үлүскэн үөрүүбүт, бу дьолбут, барыта эн эбэҥ, мин дойдум. Бу өлгөм үүнүүлээх алаастар, бу таһыл сыһыылар, толооннор, бу көмүс үктэллээх хайалар, угуттаан таһымныыр үрэхтэр. Барыта эн эбэҥ, мин дойдум. Бу мичил күнтэн сатаабыт, киҥтэн-киэҥ уорҕалаах сир-дойду, бу кэхтэр диэн тылы сатаабат, кэрэммэт кэккэлээх ыччатым. Барыта эн эбэҥ, мин дойдум. Ньиргиэрдээх бу үрүҥ куораттар киэҥтэн киэҥ куйаарар аартыктар. Бу айар үлэбит этиҥэ, бу ыллыыр ырыабыт көмүһэ. Барыта эн эбэҥ, мин дойдум. Өйдүүбүт ол кэми, тула өттүм уу-чумпу, дойдум күһүҥҥү киэһэтин, нуһарыйбыт салгыныгар, ыйдаҥа сырдыгар одуулуубун. Биир дойдулааҕым Максим, энчирэппэккэ көрөн олорор, эрчим чаҕылхай мөссүөнүн. Мин бу иннигэр чуумпуран, мүһүйэн тураммын, төһөлөөх элбэҕи өйдөөтүм. Оо, санаалар, санаалар, олох араас түгэннэрин өйдөтө, аҕыннара тураҕыт, ахсаабакка оргуйаҕыт. Ол санаалар, модун санаалар, киэн көхсү, киһит түөһү, бүүрэ-хаайа тутан ылан, симиллэн симсэн биэрэҕит. Хараҥа да түүлү сырдатан, дьүкээбил уотунуу дьиримнээн. Сүрэҕи, дууһаны матаҕыт, төбөбүн тэҥкитэн тураммын, элбэҕи эргитэн өйдөөтүм. Эн дьулуһан, охсуһан тэрийсибит кэрэ кэскиллээх олоххун, бар дьоҥҥо оҥорбут үтүөҕүн. Өйдөөтүм өбүгэлэр эрэйдээхтэр, сүөһүлүү үүрүллэр кэмнэрин. Ол сордоох хараҥа үйэлэргэ үс төгүл баттал сыабыгар, ытыыр ынчык муҥнаах, сор-суол доҕордоох, оһол төрүөт олохтонон үйэлэри моҥууллара. Баай-тойот кымньыытынан көхсүгэр бэчээт уурдаран, күн сырдыгын таба көрбөккө, түүнүн-күнүн үлэлээн, убаһа тириитэ ыстааннанан, ынах тириитэ чоочойдонон, мутугунан быраҕар муҥур үйэни харах уута аргыстанан, үрүйэлэр, үрэхтэр быыстарынан, үс түннүктээх балаҕаннанан, хараты систэринэн бытынан балыктаан-куобахтаан аһыыра. Оннук сордоох үөлэнэн, ыыс, быдан балаҕаннарыгар үс төгүл батталындыыланан, каадырга, ссылка дойдуланан, кыыдааннаах уон кыһыннаах, ас-туор, умнаһыт төлкөлөөх ыыспа дьаар үйэни олорбуттар. Бар дьону күүргэ аналлаах, хараҥа ыар содулун, Дириҥ итэҕэл араҥаччыларын, сымыйа илбистэрин итэҕэйэн, сиэмэх ойууҥҥа, аҕабыкка үҥэн-сүктэн бокулуоннаан өйдөрүн сүттэрэллэрэ. Саха омук маннык сордоох дьылҕаланан, сүүһүнэн сылларга маҥаабыт, өр баттал үйэтигэр эстии-быстыы эҥэрдинэн, сүөһү курдук үүрүллэн, эрэй-муҥ аргыстыммыта, сүүһүнэн сыл бүрүүкээбит өр баттал үйэтин эһэргэ, ыыспалаах балаҕан иһигэр сыдьаайар сардаҥа сырдыга, күүтүүлээх модун күүс кыыма ыраахтааҕыны утары өргөһү ытыһы ууммута. Ол хара күүс үйэтин эһэргэ, хамначчыт, кумалаан түмсүһэн, сырдыкка, көҥүлгэ тардыһар, күүтүүлээх ырата дьэ туолла, тайҕаттан, улуустан, алаастан, норуоттан чулуулар түмүллэн, хапсыылаах походка туртара, сүүһүнэн сыл сабардаабыт хараҥа үйэ утарсан төһөлөөх хаан тохтубутай? Ол хорсуттар хааннара кытыаста кыыһа умайан, киэҥ Россия иэнигэр сардаҥа кыымын ыспыта. Хаан хааҥҥа, тыын тыыҥҥа хапсыһан. Өрөөллөр өлөрү кыайарга, түүннэри-күннэри көрсүһэн, дьол көҥүл туһугар турунан, ийэ сир, дьон-норуот аатыттан, саа-саадах сүгэннэр аттанан, тайҕа устун дайбыттара, хараххар элэҥнээн көстөллөр, ааспыт кэм силлиэлээх күннэрэ, киэҥ, холку куоластара чоргуйан, норуоту туһаайан ыҥыран, кырдьыгы, көҥүлү кэпсииллэр. Ол онно Максиммыт бастакы, төлөөннөөх тыллара иһиллэр. Тулуйбата эрчим сүрэх, өрө күүрэр күнэ тирээтэ, уһугуҥ хоту дойдум диэн этэр тылыҥ сатабынан бар дьоҥҥун ийэ кыраайгын угуйан инники кирбиигэ өстөөххүн өһөрсө туруммутуҥ. Ыар баттал тимир сыабын бары баттаммыт турунан, быһа охсор далааһыныгар инники испитин Максиммыт, саҥа сүүрээни салайсан, Ийэ дойду, чулуу дьону, бэйэҕэр тула түһүммүтүҥ. Төрөөбүт киэн сахан сиригэр ханнык да хараҥа муннугар эн кэрэ чуор куоласкын иэйиилээх истиҥ кэпсээҥҥин истибэтэх кырдьаҕас суоҕа. Ол иһин норуотун армията кыайыыннан кынаттаммыта. Үтүмэн эрэйи көрсөҥҥүн, ыстыыктаах ылыы туораҥҥын, үс төгүл батталлаах олохпут энчирэйбэт төлкөтүн ситиһэн, сахан ахсаабат тускубун тэрийиигэ хатан сүрэҕин, итии иэйиитин биэрбитиҥ. Көстөр курдуккун димиэхэ, инники бу кимин иһэҕин, Өктөөппүт кыайыытын тиһэҕэр тиэйэргэ сананан, киэн Сибиир килбэйэр, киининэн эрчимник хардалаан Колчак фронун туорааҥҥын. Түрмэҕэ санаам хаайтарбата, ссылка хаатырга муна эрэ, уһуйбута, уһаарбыта, хатарбыта. Омскай, Томскай, Красноярскай хаанын устубут толоонугар Колчагы үлтүрүтүү туһугар Сардана кыымын эйэ иһин, көҥүл иһин турунан бэс армия өлөх хотойо, киэн Сибиир килбэннээх иэнигэр өстөөххүн өр сылдьаҥҥын бастакы комсомолу тэрийбитин биһиги туйгуннаах Максиммыт. Эрэллээх боевой кэккэҕэ кырдьык кэмнэрин тарҕатан, эйэ, көҥүл, дьол кэмнэрин килбэннээх хаартыар уһаансан инники кирбиини тэлсэн, кэлбитиҥ революция буола, эрчимнээх хорсун Максиммыт Тэрийсибит комсомолун кыыһар кыһыл былааҕын, күөрэлдьитэ тэлиннэтэн, тайҕаннан киэҥ Сибииринэн, модун өрө доҕуһунан, быраат омуктардыын доҕордоһон, биир фронунан охсуоллара. Күүрээннээх ол кэмнэргин, кылаан, сытыы өйгүн, Араас да омуктар ахталлар, нууччалар, сахалар, буряттар, ырыаҕа ыллыыллар дирэччи, казахтар, киргизтэр, татаардар, хоһооҥҥо хомойдук туойаллар. Уһугунна эбээт, тыыс дойдум, сааскы кэрэ айылҕата, алаастарга, кырдалларга мичилийэ тырымнаан, сааскы күҥҥэ бигинэн күнү көрсө күөрэйдэ, кэрэ сибэкки ньургуһун. Туорайбыт үрүҥ түүҥҥэ үтүөмсүйбүт кыра кыыстыы, эн дойдуҥ, кэрэ намыҥ, унаа күөҕэ чэлгийдэ, сааскы халаан уутунан, көтөр-сүүрэр тойугунан, ыччат көрдөөх ырыатынан. Кытылыктаах кырдалыгар күөрэгэйэ көччүйдэ, хатыҥнаах сайылыгар кэҕэ кыыла чоргуйда, нэлэмэн киэҥ бааһынатыгар көмүс туораах сэлиэһинэй, ноһайа, лоскуйа долгуйда. Хара харах утары көрөн, муҥуруун булбат ходуһаларыгар, өлгөм үүнүүлээх күөх хочо, киэҥ муоралыы тайаан, күнү көрсө долгуйда, онно ыстаах сүрэхтээх, тракторбыт ньиргийдэ. Көрдөөх ырыа аргыстаах, хорсун хоодут сырыылаах, эрчим мичээр бэлэхтээх, эдэр көлүөнэр эттэрэ, сүрэхпит эрчимэ комсомоллар эрдээхтик хааман иһэллэр, сардаҥа сарыалын кыымыга. Алаастарга, сыһыыларга, нэлэмэн киэҥ хочолорго көҥүл тынар бар дьону кырдаах ырыата дьиэрэйэр, силэлик кэккэ дьиэлэрдээх колхознай бөһүөктэргэ илии суоттара сандаарар. Киллэм киэҥ суолларга сыыдам ахсын массыыналар сындыыстана сүүрэллэр. Бааһынаҕа, ходуһаҕа хомуйааччы бастыҥа комбайммыт, косилкабыт күнүн-түүнүн күрүлүүр. Антирабит сахан дойдута, баараҕай гаас уйгута, күндү түүлээх олбоҕо, мара көмүс сыһыыта, сылыыта хорхолдьун талаана, ньыгылтан ньыгыл таас, алмаас баараҕай уйата. Өктөөп киирбэт күнүнэн советскай ийэ дойдубут аллар уйгулаах олоҕо ситэн-хотон силигилээбит бүтэн күл оҥороору холонон, адьырҕа фашист бэрдимсийэн сэриинэн киэптээн киирбитэ. Саха буойун уолаттара Өктөөп кыайыытын көмүскээн Олох иһин өлүүнү турсан, герой атын сүкпүттэрэ. Ити барыта саҥа өйдөтүүтэ, кэскиллээх үөҥ дьайыта. Эн истиҥ иэйиҥ эрэриҥ норуотун партиян үйэтиттэ. Ол иһин эйигин бар дьонун, үйэлэр тухары өйдүүбүт, эн эдэр сүрэҕин эрчимин, өйүн күүрэннээх өрөгөйүн, анааннан үлэлээн ааспытын, бу дьоллоох олохпут туһугар. Ол иһин эйигин эдэрдэр, истиҥ иэйинэн ахталлар, үрдүк холобур оҥостоллор. Баай-тот барҕарбыт сиригэр бары дьон норуот баттанар, үөр, үлэ киһи күүһүн эмэр, ынчык сор-муҥ аргыстанар. Онно үлэһит күүс сүмэтин обот баай оборон ылар, олоҕу айааччы бэйэтэ онно аччыктыыр хоргуйар. Биһиэхэ дьол көҥүл үйэтэ, биһиги бэйэбит үйэбит, хас биирбит үлэлиир үлэтэ, бэйэ туһугар билэбит. Сайдыылаах саҥа киэҥ саргылаах советскай норуот олоҕор үлэ диэн үрдүк чиэс албан аат үйэ дьиктитин оҥорор. Үлэҕэ тахсар үтүө кэмҥэ үөрүү-көтүү үмүөрүһэр, сүрэх тэбиитин кытта тэҥҥэ үлэ тойуга дьиэрэйэр. Рабочай, колхозтаах учуонай, саха, нуучча, армян да буол. Үлэһит аатынан киэн туттуҥ, үлэ албан аат үрдүк дьол. Үтүө күнүнэн, мин аатым Александров Данил, Сунтаар оскуолатын үөрэнээччитэбин. Платон Алексеевич Ойуунскай син биир буолбаат, Максим Кирович Моһуопка Аар татай алаата оҕолор, аан ийэ дойдубут үрдүгэр саха хамначчытын иннигэр сарданалаах ааны аһаарыбыт, көрүннээх мөккүөрү күрдээммит, күүстээх үлэни үлэлээммит, харна олох халбарыйарын иннигэр ханна да бараммыт хара хааммыт тохторо син биир буолбаат, сир үрдэ киэн, үлэлиирбит курдук үлэлиэхпит, үрүннэри кытта мөккүһүөхпүт, өрөгөйдөөх өрөбөлүүссүйэ иннигэр өстөөхтөн өлөр да күннээх буоллахпытына, төрөөбүт ийэ буор сирбитигэр төннөн өлбөтүбүт даа диэммин Хомуйарбын билбэппин, хоргутарбын көрбөппүн, социализм идеятыгар соргулаах олох иннигэр ханна да бардахха, хандалы да кэттэххэ. Аан ийэ дойдубуттан арахсыбыппыт да иһин, уоттаах улуу модун санаабым уоҕарыйыа дии санаабаппын. Аар татай алаата оҕолоор, аныгы уол оҕо барахсан аан ийэ дайдым далбарыттан арахсар күнүм кэллэҕэ диэн санааҕа оннооҕо улларан санньыйыаҕа дии санаабаппын хай да сиргэ барара. Ханна да баран үлэлиирэ син биир буолбаат, сир үрдэ киэн, үрүннү үнтү тэпсэргэ үннү баттас өргөстүөхпүт, аймах билэ дьоннорбуттан араардахтара абатын диэммим, хомуньуус баартыйа барахсан хотойдуу хоодуот хоһуун оҕолоро кэнтиккэ да охтуохпут буоллар кэрэнэ суох кэпсэтэр дьон буолуохпут, харына олох халбарыйарын иннигэр ханна да сылдьаммыт хааммыт тохторо, син биир буолбаат, сир үрдэ киэн, аан ийэ дойдубуттан арахсыбыппыт да иһин уоттаах улуу модун санаабым уоҕарыйыа дии санаабаппын. Хас кыайыы, хас үүнүү, хардыытын ахсын харахпар күлүмнүүр Аммосов Максим, самныбат саргылаах Сахабыт сирин саар сиэнэ, баай кулаах. Саралаан сиэрин тэлитэ тэбэргэ ахсаабат бастыҥ, тэтимнээх тыын бэргэн Аммосов Максим, Сахабыт махтанар батталтан тахсыы, батаһа уот баанар Аммосов Максим, Кыракый омуктар хотулуу илин тыалара уһуктар тыаһыыр ол иһин хас кыайыы, хас үүнүү хардыытын ахсын харахпар күлүмнүүр Аммосов Максим Мое поколение. Нас не нужно жалеть, ведь мы никого не жалели. Мы пред нашим комбатом, как пред Господом Богом, чисты. На живых порыжели от крови и глины шинели. На могилах у мертвых расцвели голубые цветы. Расцвели и опали. Проходит четвертая осень. Наши матери плачут, и ровесницы молча грустят. Мы не знали любви, не изведали счастья ремесел. Нам досталась на долю нелегкая участь солдат. У погодков моих нет ни жен, ни стихов, ни покоя, только сила и юность. А когда возвратимся с войны, все долюбим сполна и напишем, ровесник, такое, что отцами-солдатами будут гордиться сыны. Ну а кто не вернется? Кому долюбить не придется? Ну а кто в 41-м первую пулею сражен? Зарыдает ровесница, мать на пороге забьется. У погодков моих нет ни стихов, ни покоя, ни жен. Нас не нужно жалеть, ведь и мы никого не жалели. Кто в атаку ходил, кто делился последним куском, тот поймет эту правду. Она к нам в окопы и щели приходила поспорить ворчливым, охрипшим баском. Пусть живые запомнят, и пусть поколения знают эту взятую с боем суровую правду солдат. И твои костыли, и смертельная рана сквозная, и могилы над Волгой, где тысячи юных лежат. Это наша судьба, это с ней мы ругались и пели, подымались в атаку и рвали над бугом мосты. Нас не нужно жалеть, ведь мы никого не жалели. Мы пред нашей Россией и в трудное время чисты. А когда мы вернемся, а мы возвратимся с победой, все как черти упрямы, как люди, живучи и злы. Пусть нам пиво наварят и мясо нажарят к обеду, Чтоб на ножках дубовых повсюду ломились столы. Мы поклонимся в ноги родным и страдавшимся людям. Матерей расцелуем подруг, что дождались любя. Вот когда мы вернемся и победу штыками добудем, все долюбим, ровесник, и работу найдем для себя. Саха уһулуччулаах уолаттара Максим Аммосов, Платон Ойуунускай, Исидор Барахов, Степан Васильев уонна да атыттар күүстээх үлэлэрин түмүгэр 1982 сыл муус устар сибээттис күнүгэр Саха сирэ автономияны ылыммыта. Платон Ойуунускай доҕоругар Максим Аммосовка андаҕар тылларын эппитэ. Аан дойдубут үрдүгэр саха хамнасчытын иннигэр сардаҥалаах ааны аһаарыбыт ханна да бараммат хара хааммыт тохторо Сибиир буолбат, сир үрдэ Үлэлиирбит курдук үлэлиэхпит, үрүнэри кытта мөккүһүөхпүт, өрөгөйдөөх өрөбөлүүссүйэ иннигэр өстөөхтөн өлөр да күннээх буоллахпытына, төрөөбүт ийэ буор сирбитигэр төннөн өлбөтөхпүтүн даа диэммит хомойорбун билбэппин, хоргутарбын көрбөппүн. Үрүҥү үнтү тэпсэргэ үҥүү-батас өрөгөстүөхпүт, аймах-билэ дьоннорбутуттан араардахтара абатын диэммит, хомуньуус баартыйа барахсан хотойдуу хоодуот хоһуун оҕолоро Икки тохтуохпут буоллар, кэрээнэ суох кэпсэтэр дьон буолуохпут. Хараҥа олох халбарыйарын иннигэр ханна да сылдьаммыт хааммыт тохторо. Син биир буолбат, сир үлэтиэ! Аан ийэ дойдубутуттан арахсыбыппыт да иһин уоттаах улуу модун санаабыт уҕарыйыа дии санаабаппын. Саха норуотун биир чаҕылхай уола Максим Кирович Аммосов төрөөбүтэ 105 сылын туолар. Кини Казахстаҥҥа Киргизияҕа олорон үлэлээбитэ. Максим Аммосов салалтатынан Киргизия Республикатын Конституцията бигэргэтиллибитэ. Саха сиригэр Казахстаҥҥа, Киргизияҕа Максим Аммосов аатынан уулуссалар, памятниктар бааллар. Төрөөбүт дойдутугар оскуола, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет аатынан Максим Кирович Аммосов аатын сүгэллэр. Сахабыт дойдутун алмааспыт санатар, Сахабыт норуотун Аммосов ааттатар. Ийэ, аҕа сүрэҕэр төрөппүт оҕото, саха дьонун сүрэҕэр чаҕылхай Махсыыммыт. Сахабыт норуотун саргы. Саргытын салайсан, уйгулаах олоҕу умасан, умарсан, кэнэҕэс барҕаны кэлэр да кэмнэргэ кэнчэри ыччакка кэрискэн халыктыы бу мантан намтан хатырык сириттэн куорсунун анньыммыт коммунист хотойбут умнубат убайбыт Аммосов Асыммыт Умантан Намтан Хатырык сириттэн Куорсунун анньыммыт коммунист хотойбут умнубат убайбыт Аммосов Асыммыт Улуукан убайбыт Төлөөннөөх Махсыыммыт кэнчээри ыччатын кэриэскин толоруо, сахабыт норуота туругура туруо. Урааҥхай улуу удьуорун үөлээх утум истэрсэн, алгыс тыыннаах аар-аартык арыллар тойугар тураммын, Оргууй санаам тиэликтэрин өйбөр чиҥник хатыыбын, саха норуотун саргылаах чааһа мин саннабар сөптөрүллэрин. Кыргыс хаан кылаан үөһүгэр андаҕар тылларын этэммин, урааҥхай удьуора баччаҕа тойуктаах тумулга кэллэҕэ. Кыргыс кэмэ, сэрии кэмэ, батыйа кылбайар күннэрэ, хоһуун кытаанах көрүүтэ, норуотун көмүскүүр сырыыта. Үйэлэр туманнара биллибэккэ аастаҕа, туруорбах балаҕан көстүбэт буоллаҕа. Арай миэхэ куруук баар, кырдьаҕас ийэм, алгыстаах мөссүөнэ, айбыт аҕам батыһыннарар күлүгэ. Кэнчээри ыччат кэрэһитэ буолан, үүнэр күҥҥэ үөрүүбүн тиэрдэбин, Оҕо киһи эмньик санаатынан дойдубун ырыанан туойабын. Сахам норуотун уу дьонун добун ааттарыгар сүгүрүйэн, быстыспат итэҕэл сорҕото буолан үүнэ-сайда туруоҕум. Мин бүгүн олоробун атын айылгылаах сахам сиригэр, суох тулабар аартык ахсын аргыстаах алаадьыны, ботур санаран ытыска уурар ытык кырдьаҕастар, Сиэрдээх бултан сэмээр үөрэр, байанайдаах булчуттар. Мин эйгэм үбэ биэри сүөрдиэр киинэ, балысханнык балыырдык сайдар, баһаам санааны илимҥэ хаайар уустук кэм, бэйэм да мунар, доҕотторум да сүтэрсэр мунаах кэмнэрэ. Ол да буоллар мин орто дойду туруу куйаарыгар мээнэҕэ айыллыбатахпын, этим-хааным этириктиһэн бүтэйдии сэрээр. Ийэ кутуҥ ылыммат сахамынан түмүктэниэҕин, саргыллаах күммүт саргылана туруохтун, уус дьоно уһаарылла туруоҕун. Үс кутум үргүмэ, үтүрүһэ-хабырыһа үүнэ тур. Аан дойду кылбайар иитигэр саха омук дархан хаанын үйэлэргэ тарҕата тур. Уол оҕо барахсан оччоттон баччаҕа сындыыстыы сыыйыллан саха аатын ааттатан, үргүөртэн охтубакка, саалаахтан самныбакка тиийэн тиксэн кэллэҕэ. Уол оҕо барахсан Аммосов Максимы ким умнуой? Сахабыт биир бастыҥ киһитин, Платон олоҕун ким умнуой? Аатырбыт уус тыллаах поэтын. Сахабыт саргытын арыйсан, хараҥа хараҕыт аспыккыт, революция кыымын ысыһан, инникки эрдээхтик барбыккыт. Эһиги олоххут тусаларын ымсыыран баҕаран ааҕабыт, сыраҕыт кэриэскит туоларын элэнэн күүрдэн турабыт. Ытыктыыр буолуоҕун Максимы, сахабыт маҥнайгы Максиһы эрэнэн таптыыра, ыччаты этэрэ барыта кырдьыгы. Дьэ, хатыччы, ыһыах күнэ. Үс саха үөскээбит бу ытык сиригэр, үтүөкээн айылҕа тупсубут кэмигэр, үтүөлээх кырдьаҕас алгыһын истиэҕиҥ, үрүҥ аар тойоҥҥо сүгүрүс гыныаҕыҥ. Уол көмүс утахтаах чороону көтөҕөн, уйгулаах сайыны уруйдуу көрсүөҕүн, күн суолун батыһа соҥолох ылсыһан, көнньүөрэ тураммыт оһуохай этиэҕиҥ. Этэйдиин, эминньин ыксыал сыһан, иһиэкэй тэммит дьолунна хамсыыр. Эйэлээх олохпут эйигин эйгитэн, эйэмньи санаалаах кэдэйии туйуоҕун! Эҥсиллэр элиэни өрүүтүн устуохтун, Эркээни, Самартай дьоллоро тосхойдун, Энээл сыччаппыт соргулаах буолуохтун, Кэрэни, үтүөнү үрдүктүк тутуохтун! Аартатай, алаата оҕолор, аан дойдубут үрдүгэр, саха хамначчытын иннигэр сардаҥалаах ааны аһаарыбыт, күүрээннээх мөккүөрү күүрдэммит, күүстээх үлэни үлэлээммит, хараҥа олох халбарыйарын иннигэр хамна да бараммыт, хара хааммыт тохторо. Син биир буолбат, сир үрдэ киэҥ. Үлэлиирбит курдук үлэлиэхпит, үрүҥнэри кытта мөккүөхпүт. Өрөгөйдөөх өрөбүлүүссүйэ иннигэр, өстөөхтөн өлөр да буоллахпытына, төрөөбүт ийэ буор сирбитигэр төннөн өлбөтөхпүн даа диэммин. Хомойорбун билбэппин, хоргутарбын көрбөппүн. Өлүөнэ, көмөллөөх күрүлгэнин, кэҕэтэрин, сибикки сиккиэрин, кэрэхсээн, таптаан улааппыта. Маҥнайгы, саха коммунист Максим Аммосов! Үчүгэй өйдүүр, кэнэн кэрэхсиир, үөлээннээхтэри мунньубута, үөрэххэ туһуран туруммута. Маҥнайгы, саха коммунист Максим Аммосов! Биир кэргэн 100 омук сүрэҕэ, эн түөскэр тэбэрин курдуга, эн үтүөн үйэттэн үйэҕэ өрүүтүн ахтылла туруоҕа. Өктөөптөн эн трибун куолаһын өстөөххө этиҥнии күүрбүтэ, өс сүрэх аайытын эн тылыҥ уот сиэмэ буола үүммүтэ. Күн, Ленин знамятын, Октябрь вот маягын, Батыһан инники күүрбүтүҥ, Дьол, көҥүл туһугар, охсуһуу суолугар, Хомпоруу ходойдуу көппүтүҥ. Чаҕылхай Максиммыт, тапталлаах Максиммыт! Бурҕалаах түүннэргэ, бутуурдаах кэмнэргэ партия эрэлэ эн этиҥ! Саҥа кэм кытыастар кыһатын уотугар төлөннөөх сүрэххин биэрбитиҥ Чаҕылхай Максиммыт, тапталлаах Максиммыт! Аммосов, норуотун уҥуран, өрө уунара кыыл знамени, саталаах саҕаны саҕаран, айхаллыы турара кыайыыны, ама киммит умнубут үһү, ити модун ыҥырыы дуораанын, революция ики сирдии, кимэр хардыы киэҥ дуораанын. Эн, Максим, тыыннаахтан тыыннааххын, Саҥарбыт чаҕылхай тылларын, сардырҕас кыымнара күөртэнэн, сайдыылаах олоҕу тутар, кэскилгэ аналлаах суолаанын тэлэччи аһыстын. Эн, Максим! Балыырга түбэһэр ыар курус күннэргэр, кэхтибэт кэриэскин хааллартыҥ, төрөөбүт бар дьонум, төлкөҕө тупсуохтун, уйгулаах олоҕу тутаарыҥ! Чаҕылхай Максиммыт, тапталлаах Максиммыт! Хотугу дойдуну өрүүтүн угуттуу, Өлүөнэ эбэҥ устуоҕа, саас үйэ тухары, кэрэтик, сырдыктык, эн аатын ахтылла туруоҕа. Чаҕылхай Максиммыт, тапталлаах Максиммыт! Сахабыт дойдутун алмааспыт санатар, сахабыт норуотун Аммосов ааттатар, ийэ сүрэҕэр төрөппүт оҕото, саха дьонун сүрэҕэр Чаҕылхай Максима, Сунарҕаама хотой киһи, ыччаттарыҥ, сахаҥ дьоно хас күн аайы үлэлиир, Үөрэнэр сүдү дьоллоро, эйиэхэ үтүө өйдөбүнньүк, эйигин салгыыр үгэспит, норуот сүрэҕэр күндүтүк, эн аатыҥ дириҥник иҥмит. Чаҕыл күннүү суһумнаан олоҕун суолун ситээри, сахан дьонун туһугар олорон үлэлээн ааспытыҥ. Норуот барыта толкуйда, эйэлээх буоллун диэҥҥин эппит ыйбыт суолгунан биһиги баран иһэбит. Үөрэх, билии наадатын Үтүөнү эрэ тутустарбыт. Эн толорботох дьыалаҕын ситэрдибит диэх этибит. Максим, эн эрэн, салгыахпыт өрүү санааҕын. Умуллубат кутаа уолан, эн ааккын үйэтитиэхпин. Ытыктыыр буолуоҕун Максимы, сахаттан бастакы марксыыһы, эрэнэн таптыыра ыччаты, этэрэ барыта кырдьыгы. Хас кыайыы, хас үүнүү, хардыытын ахсын, харахпар күлүмнүүр Аммосов Максим! Төлөннүрэн ааспыт сирдэриттэн ордорон турар кини төрөөбүт төрүт намыгар, турар Ленин гвардиятын хоотуо дьоннорун тугунан эрэ саната. Кини ардыгар Кировтыы киэптэнэр, киниэхэ маарыҥныы хара-хараҕа Калинины санатар. Санатар Ленины бэйэтин даҕаны, санатар Свердлову, санатар Сергону. Санатар бары төлөөннөөх сүрэхтэри Ленин этэрэ: «Харыстааҥ маннык дьону, Аммосовы аат ааттаан сорукка ыытаары, иэйигэс ити хааннаах, эрдээх сүрэхтээх Омуоһап кыайара ханнык да ыардары. Ол иһин өрүүтүн кинини дьон үтүөтэ уруйдуу, ытыктыы, астына ааттыыра. Аныгы ыччаттар кинини кэриэстээн, кэскилбит туһугар олорбут киһини киибэскэ, хара санаалаахха үөхтэримэҥ, оннук дьон олоҕун салгыырга үөрэниҥ.